Iha aldeia Belavista, muris feto oan ida honaran Lola, no nyatinan nen. Lola, labarik feto ida ho oi naromang no hamasa midat, nebe lor-lorong nia cuidado di dia nia jardín ai-funan kikuan ida. Loron ida, nia cuida hela nia jardín, teki-teki kalohan hahu na kukun. Anin komesa makas, hu hodi halo ai tahan sira nak doko. Akleur, udang hahu tabo. Lola tahu no halai basubar iha ai-boot nia okos. Udang boot liu lalais dei. Mai be, Lola nia ai-funan sira hetang estrago no vaso o ambalu maka nak fera. Nia hateke basira o tristi no nia mata ben monu barai. Avosiku mai holuhu ida na kono ho has manggal no tasak oi oindei. Hare Lola nia oin tristi avosiku oferece has fuang hat bania. Lola nia oin nebe tristi lakon kedas troca ho oin kontenti. Nune Lola hahu hadiah nia jardín. Benghira Lola hahu hadiah hela. Nia kolega Andre Liu ho hak fodak nia dehan. Lola oni jardín ha tutune. Aning maksobu obela juda hau. Diak hau bela juda. Sira hahu hadiah jardín. Hafuing hadiah hotu, sira nan rua fase limang, no iha tempo hanesan, Lola oferece has fuang ida bandre, hanesan agradece. Hafuing sira tur, no han hamutu, Lola hamnasa, tamba nia fuing compreende kata. Benghira ita laran diak ba ema selu, ema se halo hanesan mos na ita.